Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Din zargói, rait aiyér, engoitte engoitte bosór ibáye fúrai zargói. Rohingyar bosór no aiyér. Rohingyar kamiyabir bosór no aiyér. Hoddin áp dekíle fal de, ar hoddin beng dekíle fal de. Hoddin baiththá dekíleyó fal de, hoddin lamba cuça dekíleyó fal de. Hoddin baade mori zagói. Hoddin baade niyotor mazé ziín accíl, niyot beggín fura ói zagói. Hédduror mazé ham yían boi zagói. Yíanor fisóli ar no añçe. Añçibar honó zu no táke. Kiyá? Fottí ham ar zone goré de héçe añára céar dibolla sai de. Fottí ham ar zone goré de héçe añára nizor dam buliyóre buzí de. Lekin zaró górot mazé taró purugaram. Añáráre ítara bázzua hísafe bor fatalla buliyóre dhake de. Taror mazé zodi ham horosor thaim fúrai gilé goi, añára uggúa fun bol mariyóre duñrai di, ar ítaró honó ham nái eçé. Añáre duñrai diyé né, añáttu taró eçé ar honó ham nái. E motta boi tákon. Todrup Rohingyaye buzé de hoddin NUG ye dhaikké, yar age NLD ye dhaikkíl, dhaikké de hían añára ham gorír hén buijjíl de. Hoddin anik NUG ola uitaré untí dhaker, miting gorér, itaré intú dhaker, Zoom miting gorér. Toi zar age ze zam mari, kissú noiya parti tarti nelai, NUG t gola forer, añáráttu duri dariyóre, koumor uore fici bolla, filai banai bolla, kúb kucíc goríyore. Kiyá? Uitará de bor fata hísabe tuáñre estemal goijjé. Aiyó, tuáñrare lager, añáráttu tuáñra añárar decóitta. Hozzone sinta bábona yó goijjíl, hozzone maf saf sai accíl. Tóile héçe dui ekzonoré dhaikké de híinolla buliyóre ítara buijjé de ki, añára ibár mazé eçé bútor góli goi faillé NUG r mazé kamiyab ói giyói hén buliyóre buijjíl. Lekin hítara de moggór gil de, uitará zetodin dhaikkíl etodin zai faijjíl de, ya ítara de, ítarare dhaki loizai loizai, uitará zeto zaga mozin foóñiccói, zon zon hotá hoi farer, hotá hoónor laek ói giyói, tóile ítarare ar no dhaker. Só, sugor uore. Yíantu hoddin dhaikkíl de. Cúrut cúrut tará rasta suge no dehé, fon no siner, hétolla hoddin dhaikkíl de. Ítare dhakile uite zaiyóre zaiyóre hoódde ki, añáre kiyá no dhakos, aññí ene ham ín bicí goijjí de, aññí bicí sini de, aññí añár foti ai. Añáre ekká hamot rakís, honó saidottí. E hálotor uore ezzonor age ezzone duñitte duñitte akér foijjonto uitarare barái di, ítara bekkúnore fun bol mariyóre baáre hañsar nela diye. Añárar gín ki gorór? Hamor, hamor. Koume fusár goillé tui de etodin duñijjíli, añárar gín ki gorór? Hoóde hamor buli hoiyé. Miting hailló uggúa soillé, raittó uggúa soillé, dinot uggúa solibó ya. Zirai no farir, resolution fac olla buliyóre. Honó mikká tíyai no farir. Miting gorálla buliyóre. Ehón ar no dhaker huni kiyóre? Eé? Saá gorom táite hái fela foré. Thánda ói gilé goi, saá fata híine ziíne moza de, híine abbar tita de de. Keén? Ziíne moza de, híine abbar tita de de. Íba eddúilla mikká ói zagói. Miçó no, faincó no, gorur mutó no, saá yó no. Héndilla ói zagói saá thánda óile. Íyaiyo ziín uitarár fisé fisé duñijjíl, hítarar azu zettót furai giyói, ítarare maijja zettót ói giyói, ítarare eri di félai erar ya, ítara óran fercán óiyore górot aiyóre añára bera dóri tíyai giyói. Hóde añára. Toh hoitó saidde báiyain, akér foijjonto maincé tuáñre bor fata hísabe estemal goijjé de yían tuñí koubain ham goróinna buliyóre buijjó de. Maincé tuáñre bor fata hísabe estemal goijjé de cis yían, NUG, falana, dosana, iíne tuñí yían koubain ham goróinna buliyóre buijjó de, aij foijjonto 20-70 bosór duk faidde, honó paáte koubain ham nogoródde. Honó paáte koubai ham nogorédde. Hondila? Gas kaçi zak diyóre boi roiyé dé. Website or mazé lekíyore boi roiyé dé. Kiyór noór, website ot lekíyum, Google ot lekíyum, Facebook ot lekíyum, YouTube ot hoiyum. Lekíyore boi táke dé. Goríbar kiccú nái. Kiyá? Koubai ham ziyán asé, yían goré dé ham. Yían goríbolla kiyé kucíc nogoré. Ílla kucíc goré imanor thélaiyé, hoóggua manúic, híinoré maincé dam nodé. Híinoré maincé dam nodé. Fool buli táre. Iíne kiccú nobuzé dé. Elómor hañsa asé né? Íin goríle decór agagura siné dé héndilla manúic ówa foré. Ziín hórkot goróinna manúic asé, híin goríbolla bóliyoré decór assú óite assá foijjonto, céc óite cúru foijjonto zane dé, siné dé héndilla manúic ówa foré. Héndilla manúic noóile maincé ar komiti íba héndilla ówa foribó. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, nobi sallallahu alaihi wasallam zobanat uddá héndilla noó dé. Ziín hoór héndilla noó. Toi tuñí bono na, tuñí eto cúndor gorí hoói zanila, koumor elómdar ó, koumor sairó dahátte tuñí matá olaiyó, tuáñttú yó matá yó asé, tuáñr murubbi yó doró ficottí, tuáñr background bicí doró, tuñí decót mazé uggúa amir hoilé sóiyi, dhoóñr amir mani uldha buzá zaibo, tuáñr decót mazé uggúa dhoóñr setthé fucáwala hoilé, hándani hoilé uggúa sóiyi. Tuñí goró na, cisíba, hórkotolla. Tuáñre beggíne nomanibó né? Age fisé yó doró, demakó doró, Bormár kunaiye kunaiye sinó, iman córif ó fakka. Tuñí goró na? Hé noó, maincóre dahái di faridde. Maincóre dahái di faridde. Aññí gorí nofarir. Ene? Toi gorí nofaródde zaga yíanor mazé, hé toi imandari maincóre dahái dónnan. Ke nize dhaktori gorí nofaré, haçiyóre zura diyóre sílai dile gom ói zaibou de yían te hoói faré. Nize gorí nofaré. Acíkka fargó. Hoóiya fargó. Decór e matát tulóte o matátte siné fúan ówa foribó, murubbi óiye de híin endilla ówa foribó, murubbi híinottú honó dak sára ówa foribó, maincé mane de ówa foribó, hándani ówa foribó, murubbi híinor negative no táa foribó, bura no táa foribó. Hodún maincé háwa diyóre zargói diba, kiyólla? Hórkotor mazé borkot en hoódde. Uçé bor fata diya óiye dé. NUG hoódde íbaré uçé foóñsai diya óiye dé. Híbaré uçé foóñsai diya ónor zoriya, hétti zettór mazé bekkúnoré fumbol mari nela diyé, tuáñrare lailé loiyúm. Foóila buijjíl dé ki, añára ítarar fóti koubai ham gorír, nizor ham gorír dé. Ítara Bormár kulor ham gorér, añára Arkanor kulor ham gorír, héen hoóil dé. Héndilla táijjil. Ya zettót fúni kiyóre no dhaker ar. Ya hoódde ar ki hoitám, bazi ókkol fítin odó odó ítarar foddá ragó foribó. Fítin odó ítarar foddá ragó foribó, ki hoitám hoódde ikká óile ekká gorí hoói di. Hamó nai, ítara interview yó hodún tuára. Ki hoiyúm hoódde ikká óile hoói di. Kiyé cánti no tók. Éçe óile ekkána gorí oñçi di. Zetodin nizor rote hamaiyó de thiañ loiyóre, kúci goríyoré, Allar rastar mazé duniyait ó faida, nam ó, dam ó, izzot ó, akératot ó nam ó, dam ó, izzot ó Allar rastat. Nizor rotor hamaini fucáre hissá goríyoré zeton no rakó, górolla, decólla, zobinolla, óibo de yián biccác nái. Refugee ziín aiccé, ziín ehón 10 lak asé, héçe yó hé halot. Bidecót giyói héçe yó hé halot, honíkiye muçi sóil no raké, kiyá iín agor murubbi ókkolé raáito de, ehón muçi sóil kiyóttu nái, beggín naton zogói, muçi sóil kiyóttu nái. Te hétolla muçi sóil dola zeton no goró koumolla, decólla. Ar zonolla no goijjó, tuáñr fuain sáindolla tuñí goró. Zeton no goró, eton kissú óibar nái. Ar zone tuáñre estemal gorí fumbol mari duñraibó de engoriya. Ya duñraiyé de deikkó na, engori duñraibó de ya. Deri nái. Deri nái. Ya duñrai félaiyé NUG. Ítara zaga dúijjo óine, ya intan bana tará dibó de. Tuáñrar hórkot ar uiththó no dibó. Bormár policy zetodin change no bodola goré, bodola no, etodin foijjonto eçé ar Rohingyar ki nái? Nam zikir honó mikkátte no uçíbo. Honó dahótte zodi Héndilla tura bohút uçíle yó, yáttu baró bicí intarviu, edún intarviu goríbo de, WhatsApp or mazé saiyó na. Kilip bicí aonor zoriya, uottí zodi dami hotá hoiyé de óile udda, buçur guri ore next marar mazé ikká zagói. Dami hotá iín no táke. Kilip bicí hoónor zoriya bicí óigile goi, beinná fozorot uiththé uiththé 200-300 óigiyoi, iín saibó keéngorí, ikká mari diyé mottor beggín uore uiththé, ar iín saá no za. Aine, tuáñra zodi honókkan Rohingyar babote honíkiye zodi hotá hoilé yó, itará edún 28 10 zaga 50 cenelotí international, national, deci, bideci, nideci beggúnottí intarviu dite dite uin azai felaibó sak gorí. Kiyá tará zaga zaga dóri giyói. Tuáñralla nai re. Nizor thiañ loi rote bole nelo horkot goríbolla. But fuza, neta fuza, handan fuza, neta fuza, hodún ziín naiya. Ibá añárar neta, añárar elakar manúic, uggúa éilla uggúa. Ibá añárar elakar manúic, an bout piyar goré. Ibá bade ar nai. Endilla hodún asé dé, iínoré eri do, iínoré zolti eri do. Elaka belaka beggín eri do, beggín ekku dóilla manúic. Support fuainna. An bout hodún endilla elakar manúic buli hoi dóri tákiyóre, nidamir yó dami banódde, yíantu bicí mari hái zargói de. Kucíc goríyóre ze zeddúrot asó, amol goillé bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.